Koi thungetna nei pak tong e. Lungdam ung Topa Pasian, cidam in zingsang khuavak pha nong muhsak bek tham lo in tuna airport pai kei man nangman kithuahpih ta inla. Kei zong cidam in inn tungin, Phabawi zong cidam in inn tun kik in nangman kithuahpih ta in. Sun tawntung na hoihnate musak in lungdam thu kong Jesu min suak kia pin thu kong ngen uh hi Topa Pasian aw. Amen. Let's go. A lum pen hong, a lum hong tawng a. Dan hong cang lum pan lo nge. Pai le lo dia ma da. Na mai pen hi hi la di. Tu yo le luang sakat lo ke bang vet lo. Hi mel mau pen mai. Nang mit van but lo lai nei cang. Ve khat fiat lai dia mai. Nung lam. A nung lam, oh, a nung lam bel kei si lo. A fiat nam lo kei ma. Kho hun ong vot vot ei vot a. Vot ei aw. Ama ei kho mi lo kinai lai le. Bek a kinai khin e. A numei lam pan kinai le, pasal lam pan kinai le, ki unau hi lai ciam maw. Ama inn 30 bawng bek i ciam maw. Palu le pan kon lo pai to le. Ei teng bek vai i ciam maw. Zani lian kawng in zingsang nai 6 dong mawtaw ka hawl ci ve. Mawtaw ka hawl ci mai. A ci tak pawl hi. Ciang a, crypto stock da ding ma. Tu ban ETF tu lai ma. Bung bang sa lo maw? A suk lo maw, ma ka le te maw. Ciang ETF te bel suk bel suk ci bel thei lo maw. Ma retirement plan dan pen. Kum khat a 10%. 50% ca khang tawi ca maw. Ya, no, hi te lo, hi bel. Tam zaw sum bi bai, sum lo bel. Dei tang a sum zaw a. Tu bel piak, piak lo. Khe lai lang, khe nam lo ca maw. ETF phone bel, i lang bel suk na bel. Phone ke sang hoih zaw bel. Roth IRA le hin maw. Tax free. An a u thong nang thok se. An a u thong nang a sum thok se. Tax bek kun lo. Kiciang tan lo. Kiciang tan lo. Na u za nang koih se. Tu kan paycheck pan maw, or ei le in u la. Nang le nang a koih zaw te nang u le nang i sa tang a kikat ngai nang koih se in maw. Tu pen S&P 500 a cih te na sai kha tam maw. Dak i mah lo te le no. VOO, QQQ cih. Research bawl le cin, YouTube maw, a le Google maw, a le ChatGPT dong le cin. What is the meaning of VOO? Cih, ETF cih le cin. So, kin na cih. So, VOO pen man pula taka tang khat ciang a pen, 630 kiman in maw. Tu pen 10%, tu pen 10% khang. Tu pen 10% khang. Ang, tu ciang a pen, a kem ciang a pen, is crypto te stock te dan a 50%, 50%, 100%, na kiam suk nan lo. Khan ciang a pen tu da khang nan lo, dam, dam a khang. Tua la tam lei zo leng, a met tam an ci nai maw? He, tam lei lo, a met tam. Tu pen, Mangkang te sin consistently ci na. Kong mana, a sum sum zo de le pen pen ci ve. Ciang, silver ETF zong maw. Tua pen, tua i kinam soi. Min silver pen, i zang ciang a pen, man tam kha ni ci. Hauh seina maw? Hauh seina. Bank a sum koih leng pen 3% bek lo maw khang. Kum khat maw? Ha. I US a bang tawm mah, Kawlgam hong koih leng khang lan lan hi ve. Pawlkhat te bel 4% pia in maw, sim na. Tawm le. Tawm le. A teng a ta nai koih ciang tak a tam hi maw.